Oh, thangthe bo. Ha, ki mati nangte. Karbi kachum kachingrum. Oh, lason he. Oh, lason he. Jo, jo, making. Kali, cholo, cholo, cholo. Chok pen lo. Chok pen lo, chok pen lo. Cholo. Cholo. Aphrangsi nanglitum pherangke bitung atum aphanta choro-iklo, dak nangpachetong athek apot pini abangke ning karong asonlo, Karbi Anglong Autonomous Council pen nangkachinghon pon kangjinso an aningkan pen itum kachesong pen nangpalongpi nangke dak nangkangthurpi thek apotsi alanglitum aphanta choro-iklo aphrangsi ke. Lasi alanglitum nangkiphripi thek pen dak non chiklo jonthom plenglo, lasi nelitum ta pini dak hem rit nangchikim asai dak kedeng ponlo lapen lapu song atum mate ik marli do-an atum Karbi pu ning isi pen nangkacherap dunsi ning karongsi pini dak chetong-iklo. Si Karbi Anglong Autonomous Council lapen dove la Team Karbi Anglong aphanta neli ahin pen kachoro pajir-iklo. Ado. Ahok lo aphrangsi nelitum choro-ik nangji labang non anghoi apungchun kangni abang nelitum kachinghon nai manpethe nai, nelitum heme jangre keduk keboi aphan kachinghon the abangphulo labang ke nelitum non CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan nelitum choro-ik anlo, nelitum la family pen ta lo. Kadokave ta chorolo, lasi, lason thakthak nelitum along thak, lason thakthak dolang, laso alongle ta, la eviction pipo ba pachun pidunpo pusi nelitum kadokave ta inut kelo. Lasi pini nelitum alongle 30, 40 years bak dokokpo nelitum alongle lapu-an ajirding plung pen pusitame alangli abangke kanghon kangjinso kachini ajok nai eviction pidetlo lapen non nelitum alongle palongpiloklo. Lasi nelitum pini 3 months, nearly 3 months dokokpo. Ladak nelitum apor ta chonghonglo, ahok lo ta handover nangpo, handover pu laso alamthe ke nelitum, nelipo pen neli circle office damlo, circle office damsi PRO sir banghini ta do, la sir Angtong Teron lapen sir amen Martin Ingti sir, alangliphan, alanglitum aphan nelitum archardi damlo sir, nelitum hem kekim ke non chokpo ma. Ba alanglitum tang pudunlo, nangli longle si ahok lo, nangli longle pusi nelitum yang tharle pilo ke High Court pen ta order do lapen kachinghon sir CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli ta nelitum aphan order nangpisi, na eviction pilo. Kan lasi nangli longlelo pini pen ke, nanglitum hem chikim melo pusi nangkipu do lapen laso apotsi nelitum ta laso ahut alangli la sir, PRO sir atum aphan ta choro-iklo, arong thupsi nelitum hem, nelipo pen neli ta chelanglo. Lasi pini abangke nelitum ta jok isi hini vet sa kapangcheng kadokave arat atum aphan ta Karbi tangte Karbi pu kachinghon solangdo arat kedo-an la kethe akeding atum aphan ta phatlo vanglo chetongdunlo, ning arong pensi nijok ta nelitum chihilo. Ahokpet alam abangke pini dak menang an aningkan pen ningkan 34 bak dolo dak. Sarthe Phangcho mena longlelo ladak. Seta bang keche aso kebe aso atum dak dopitiplo, cherai pitiplo. Alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council atum dak kapangkret ave ajok alangliphan choplung thekdetlo. Seta non menang ajak ading through legal fight penlo lapen rat thurpak penlo chesonglo, laso chesong pensi laso longle abangke non hejong dak Karbi Anglong Autonomous Council ba dak Dongka Revenue Circle pen dak eviction klemponlo. Lapen pini nelitum dak kadokave tame pini dak alangtum non hem dak chikimpo pulo. Lasi nelitum dak laso arjulong pensi Diphu pen tame sining karong dolo. Lasi pini itum dak nangchetonglo. Lasi pini labangke isi ning karong arni ba isi angtheklo. Ilitum jongsi chesonglo pulote ilitum keklem un-edetji athang alam ave. Abang dak si klangdaklo. Neli theklong ladak non lasonthotsi dak keche kebe aso atum, aparok aso atum dak menang an Karbi atum alongle mena patta kedo lapen ba government land lapen school alongle pen chenglok ladak non kacherai dopik pusi neli arjulonglo. To lahai kadokave sitame la Karbi Anglong Autonomous Council pen pangtheksi prapjin pen lahai kadokave eviction pado nangji. Sa aron atenglo labangke lake Sixth Schedule area lo, lake land ke only belong to the ST people, the indigenous people, indigenous atum dak kedo barim pusi longchotji. Latum dak done, kopine bhara dolong tahai. Seta latum ke dak land right ave. Si labangke ilitum laso ajakong abangke, laso Sixth Schedule land ajakong ma itum chepangbu nangne. Pini lasonsi, pini dak theklong, pejo pejo pen latum keche kebe atum lasonsi longle nangcherai pen dak vangbom vangbomsi itum pen non population sitame itum nangkebar ason dolo. Pini Kopili ke aphrang ke dak itum kadokave tribal angse. Pini total demographic change det kangta population pattern pini change det lasi pere melo. Lason pulote arnisi ilitum Karbi akhei ba dak itum ST abangphu atum itum virklungji. Pini kosonsi Tripura atum pini kevirklung ma itum lasonsi virklungji. Lasi laso abangke nelitum laso alam othip, lasi PGV, PGR, VGR laso kachesong non pura othip lang, lasi lake itum plung un-e tik abang itum laso kachesong abangke itum ingtonte. Ansose kepangtangji ma bor-iji. Isi ke rat kachesong pen, lapen isi ke legal fight chere labang continue po. Lasi matha nangne, je ladak la PGR, VGR kachesong ke daksi pajut ko-i pu abang. Lake pajutje, lasi la plung un-e tik abang itum dak chesong bomji, lapen arnisi la jokvekji, dak latum ke, kedo aron ave, kene aron ave, lasi itum Karbi arat atum, kado ta munthi si keme, lapen Karbi Anglong Autonomous Council ta munthi keme, munthi si keme, halatum ta seriously pen laso akam dengne. Atovar do, dak keplung un-edetji, thangnat alam ave. Tame council pen ta pan serious nangji ma, ko-an ma chesong pon atum chesong pon ahe. Lasi Karbi Anglong arat aphan choningri abangke, laso PGR, VGR laso kachesong along abangke, nangtum kadokave arat atum tame, ansose laso kachesong aphan nang-or nangchan unji aphansi neli pen choningri ponlo. Ansi neli lam toniklo. Kardom. The jasemet abangke nelitum la penang atum Karbi atum party song dhorom chipu nangne pu halaso athepi en pensi Sarthe Phangcho pu, Sarthe Phangcho pu ahem alongle pu anparta Phangcho hem pu halaso Karbi Karbak aso pu Phangcho hem pu halabangso alongle pu halabangso Karbi jasemet pet pu party song dhorom chipu nangne pu ning isipet pen kachesong kachingri halabangso angthek pen ningkan 40 chesongdet pen dak Phangcho hem alongle abang eviction klem ponlo. Lasi hala eviction klem pen chiklo jonni aphi pini puthot ladak nujok kesom hem kachikim asai abang dak dengponlo. Laso aphrang pen tame ladak hem kachikim aphong aphong tame ladak hem kaparu pen chenglok kaprek prek kapasiksak pen ason mung alam do tame non aphong phong det abangke Karbi atum thurpak ajoine pen ma kaprek nangkapasiksak dun nangkhamkhe dun pu abang halaso avepin pen non ma non det abangke ladak nujok abang som longpon, sompon longpon pamelo. Lapen anpar tame dak Sarthe Phangcho atum tame ladak Phangcho hem atum tame methang hem chikim ponlo. Lasonthotsi dak Karbi atum aphan panongsi khei isi, ning isi, dhorom isi, party song dhorom chipupe pin pu halabangso kachipu halabangso kachepathe pensi pini ladak itum club ahem tame ladak itum abang isi anujok abang somponlo. Ladak abangke party song dhorom chipupe pin pu halabangso athepi enpon musil dak isi a-club ahem dopo. Laso a-club ahem abang ladak ke badu abang pu tame ladak ke dak isi aboha asonsi manpo. Kachingki kachethan kedo ketha kachingvai isi aboha asonsi ladak nangmanpo. Lasi ladak club ahem kikimji aphan tame dak Phangcho hem asor pen isi kachesong khei aphan panong pensi Karbi aphan panong pensi isi ahem abang ladak anujok aphan pini somponlo ladak pen. Lasi isi aphan abangke ladak ning karong pon abangke isi ning karong isi pen man katherak. Ning karong pon abangke ningkan phlikep aphi pen anujok abangke itum somlong lal pen alongle joklo, lapen laso along abangke Team Karbi Anglong kachari atum aphan tame nelitum ahin pen chorolo, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kehai pen chenglok, ari sangho atum aphan same laso longle kejok abangke nelitum chorolo. Tame lapen anparta isi katherak meme abangke pini edonvet alongle kapajokji aphansi nelitum ningkan phlikep chesong nangkok. Lalo ma Karbi Anglong Autonomous Council ajakong. Hala asonthotsi pinon Sarthe Phangcho alongle adung het tame ladak komane Dera hem alongle do. Halaso Dera hem alongle tame bang parok cherai bor-idet. Pini Karbi Anglong Autonomous Council a board chairman akehai Dhonsing Dera alongle tame ladak pini Phelangpi krongthom along mate main market alongle mate dak pini board chairman kikhi bom mate dak ruling along kedo bom abangphu alongle cherai pidet ana pini longle chepajok thekthe. Hala ke isi katherak meme alam. Mate council atum ajakong la-an vetlo ma mate. Halaso apotsi itum rat atum thurpaklo si halaso rat kethurpak pen abangke rong aso rat aso kethurpak pen abangke chu kedamtang tame itum Diphu along Teron hem lapen Ingti hem alongle abang itum hadak abang nujok somponlo, pini lethot tame ladak la somponlo pen Karbi Anglong atok ono lapuson dolang, longle konatsi longle alam kiki do ma haladak abang lapuson nujok sompon bompo, longle cherai pon bompo, lasi halaso along rong rup kedo Karbi atum an kachini chethek atum an abangke anuttin ta thurpak pen lason karjap thibi aphansi pachinilo. Haladak abang ta Phelangpi along dak Girls School alongle do, haladak ta chiring koi sose. Haladak ta Girls School alongle along ta pini angtan pen kevang a Bihari atumsi haladak Girls School alongle chatdi tame haladak abang nangdothip hem chikimthip. Lasi halaso along abang tame department hem aphan ta puji, lapen haladak adim aklong dam pen tame nelitum ahin pen pudamji. Haladak abang department land, ladak abang itum hadak tuition center kopine institute along itum kekim pon-e, isi library itum kekimji aphan itum chesik ponpo. Lasi hadak abang kalite itum hala Girls School alongle apot hadak library lapen kopi osomar atum kacharli kedo kethak adim hadak kekimdetji aphansi itum chesik ponlo si hadak pen itum humri dam-ikpo. Lasi halaso abang tame Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum alanglitum ardi kipi aphansi choningri-iklo. To, pini ladak Phelangpi along, Phangcho hem alongle along nangkehumridun athe abangke lahelo, alanglitum methang alongle ajir dingklui pen konamana aso arideng kacheparideng det pen ajok alanglitum chelongle reklo, bonta rat akachesong, rat kacheto lapen council atum ta ning keme pen apor pachetonsi alanglitum alongle kedo pithip, jitu parok konamana atum kecherai pithip, arong ri pen kedo pithip adim thot alanglitum aphan plung pilo. Labangso keplung pen pini abangke alanglitum Phangcho hem aso alanglitum ta penang an apor theklo, methang longle phelang adim nangkechumri pen alanglitum kedo kethakji aphan, hem ri chekimji aphan alanglitum pini labangso along-e mate anujok chesom ponlo. Labangso kesom along abangke kadokave Karbi arat atum ta dak ke aphrang pen ta lam kelam phong adim penang apotsi labangso lam kelam phong dona pu pini kecheng ahut rat chetosi nelitum setame labangso along chetongdunlo. Lasi ahoklo non neli aphrang jong Rongphar asangho lapen Rongpi asangho kadokave alam thanlo, PGR, VGR lapen Karbi Anglong along alongle alam ke. Lasi don atum pini ladak West Karbi Anglong pulo ladak Phelangpi along det lapuson alam ke kali. A Karbi Anglong along amatsi bang akhei atum abangke nonke nangcherai-ik thiplo, nangdopi thiplo. Lapotsi Karbi Anglong Autonomous Council atum kacheklem nangji abangke ilitum aphan a right, ilitum aphan jakong nangkepi, ba ilitum aphan kachesong hatiyar nangkepi tang do. Je Indian Constitution along Sixth Schedule pu ilitum aphan nangpipilo, labangso along setame Assam Land Act pu, Assam Land Act 1886 along ke Tribal Belt and Block pu ilitum aphan ithikpi pemelo. Ladak abangke je dak indigenous people atum, ladak ke tribal atumsi dolong chotji. Hadak ke tokdaklo, lapen ilitum Council Land Reform Act along tame 1979, lapen 1981, lapen 1951 Karbi Anglong sitame labangso Land Reform Act ke toktan dolo. Lapusi pini rat akachesong labangso along abangke pini ladak song atum kachingrum lale keklem nangji lapu kali. Lasi nelitum labangso ahin pini nanglitum media athengno pen kipudun kangtung abangke itum Karbi pu. Karbi akhei kedo-an, inglong atok ano kedo-an a-Karbi atum ning isi isi, ilitum alongle phelang, bang parok kona mana, aron ri pen nangcherai pi bor-idet, aron ri pen nangdopi bor-idet. Ilitum aphan jakong horang pen nangkether nangkehap pen, ilitum alongle phelang nangkecherai pi thip. Labangke pini ilitum Karbi atum an ning isi dosi imek prang nangpo. Ilitum alongle phelang apo bang si nangcherai pipo, ilitum kechehangji ajakong do. Lapen council atum sitame Labangso aron langsi je Karbi Anglong Autonomous Council ke ajakong do, lapusi haladak ketok ta do, je Karbi atum Karbi Anglong alongle ke Karbi atum si Hemphu lo. Pulo tangte pini bang Parokona Mana aso atum ke itum aphan elang plot Karbi pu de. Pini council atum hai itum sorsar dam thai ave, council atum ta Karbi lo. CM ta Karbi lo, MP ta Karbi lo, MLA ta Karbi lo. Apotsi nelitum kachiningri abang ke, jitu khei Karbi pu amen pen lapen longle phelang amen pen ke ilitum dhorom alam abang van nangnelo, lapen party alam abang van nangnelo. Ladak asong chivan nangnelo, dhormo lapen party pathethepin pen Karbi pu labangso ning isi kedoji aphansi nelitum chiningrilo, lapen labangso longle phelang abang ke nelitum non labangso kachesong atim abang ke lasonsi chiningrilo. Nelitum chot lapu kali, solangdo Karbi Anglong arat do-an setame non abang ke mekprang nangpo, labangso kachesong along abang ke ilitum pangtang nangpo, longle phelang abang cherai thipji aphan. Lapen isi kachiningri abang ke, konane jongsi lapuson le kerapdun nangji do pulote Karbi Anglong arat don kachesong along setame nanglitum alam nangpale melo, nelitum setame apor do-an pen chingvaisi halatum along kerapdunji aphan mene chesik dingsi dolo. Lasi ilitum longle phelang abang ke non apor abang ke ilitum mekprang nangpo don atum, lapen kachiningri thu abang ke ilitum Karbi atum amat setame halabang aphan kejorji lapen list kepiji, labangso abang ke non ke kamatha ington nangpo. Alomso dolang pu labangso abang nangkachiningri nang ingjinso meme pen, athe Karbi atum kaita neli ningjever, Karbi atum isi bhul dundet titi abang ke kanghon kangjinso pathe-ong. Ilitum akhei ke lason kanghon kangjinso pathepik mati. Labangso kecheng ho ke latum nomro pen vangpo, chepangjinso memepo, alomso dolang. Nelitum nangtiki pipo, nanglitum longle nanghon pipo, lapusonsi latum itum aphan nangkebebe. Lapen ilitum ke kanghon aning kethe pen ajok latum aphan pedopo, alomso pedopo, aphi thu abang ke ilitum aphansi ako ither thurong titi. Thurnonpo ahut labang atum abang ke ilitum ako chesong thu nangkok. Kachesong anta ilitum ke ako itum methangsi rem nanglang. Lapusi solangdo Karbi Anglong arat atum aphan tame kachiningri kangtung abang ke, non ke longle paikas kepi tangho, bondok kepi tangho, longle kejor abang ke ington nangpo, ilitum chiroktok nangpo. Kali pulo tangte nelitum puver alam abang ke lahelo. Karbi Anglong ilitum alongle phelang jongsi avedet, parok ahom atum ithi-et pulo tangte itum khei konatlo kereng lang, khei konatlo nangkechan lang. Lasi ilitum Karbi akhei ta rengdok rengni nangji, Karbi Anglong ilitum ta Karbi atumsi ingtang nangji pute longle phelang cherai thip nangji, longle phelang ajakong lake Karbi atum along chotsi dothip nangji pu abangsi solangdo Karbi Anglong atum aphan tame nelitum kachiningri kangtung abang ke lahelo.